Bubagrani blessings bai tini aswk kotor stage o kok sana thangwi tongo ang. This is my first time. And dais o achukjak chini Honorable President, chini elected members, MDCs, MLAs, all the senior leaders, ex-MLAs, ex-ministers, jotono ani kha kaham yapharo. Tini o stage o tongwi, o stage o ang kisisa kok narwknani je sep manmani, chini bubagra ano je sep rwmani, obo Tripura haste o bubagra simino mano. He can make someone from nobody to somebody. 4-5 mas swkang kebo ani bumung maya tongmani, siniya tongmani, tini 100-200 le ano sinika. All because of Bubagra. Am bagwi ang hambai ma yapharo. Tini ani topic wngkha social media and digital communication unit ni twiwi. O unit ni in charge hisabe ang tini o kok narwgwi tongo. Chini Tipra Mothani char pasta unit ni bisingo chini o media and digital communication unit bo khobjago kaisa. Chwng frontal o nukjakya phano uklogo tongwi chwng jothesto o movement ni twiwi samung khlai tongo. Ang sana thanai o chini social media ni importance. Social media wngkha chaku hai. Je chaku bai borok butharman, a chaku bai no hospital o operation bo wngo. Am bagwino social media jephuru use khai, chini specially youths rokno sanai, social media no chwng khub sensitive khe use khaina nangnai. Nini kaisa statement chini o movement no, chini dopha tai chini society no hamya message rohoi mano. Chini choba, chini movement no hamya direction no twlang thang mano. Chwng kwbangma nugo social media o chini leaders rok kwbangma kok swilaio. Social media emon kaisa platform, oro nwng bukhuk bwklap kwrwi kebo nono restriction rwya. Nwng je sana muchung, je swina muchung, obono public nugo. Hingke nini o kisisa chikonsa statement pura chini movement no wrong message, buini dopha bai chaya, buini dopha chwngno hamya amhai kaisa message rwrwi mano. Chini je digital media, chini je o communication unit, chwng bahai khe form khaikha. Bubagra saka chini TTADC election paiwi chwng chini o unit no torina nangnai. Election ni swkang, chini Bidhan Sabha election ni swkang, election ni swkang BJP hai kotorma party, CPM hai kwcham party no chwng Tipra Motha chini chikonsa kaisa unit tongo. Chwng borok bai baksa dumlaikha, borokno chwng mechenwi rwkha social media o, borokno chwng chini o media field o chwng borokno phunugwi rwkha chini Tiprasa bo komya hwnwi. Chwng borok hai kwbang salary rwi maya wngo, ba chini borok hai kaham equipments kwrwi wngwi mano. Hai phano chwng bubagrani chini ideology, chini thansani phan obno twiwi chwng election o kaham performance khai phunukha. Chwng bo tabuk chini para para kami kami o phunugwi rwkha, bubagrani khorangno sogwi rwkha. Amtwi hai kheno bwskango bo chini taibo kwbangma plannings tongo. Chwng taibo para para o bubagrani kokno pirnani, chini o movement, chini o constitutional solution no chwng bahai khe pirnai. Bura burchwk jara smartphone use khaiya, borokni thani bahai khe chwng o kokno tunkhaknai, obono chwng twi chaitogwi tongo. Norok nugwi mankhana uklogo LED screen, norokni phone o salsa salnwi swkang invitation sogwi mani, videos sogwi mani, oro videos playing mani, obo chini uro achukjak kaisa chikonsa unit, chini o team ni samung. Chwng o team ni samung bai se chini 12-13 lakh Tiprasano chwng aware khainani bagwi chaitok lai tongo. Am bagwi ang sana thanai, Bubagra chwngno je 0 ni simi 100 o tisamani, chini Tiprasano tisamani, obo chwng chini Tipra hasteo tai jekunu leader phano bo hai achaiglak, am bagwi ang bo bono paiphlaiya hambai ma rio ano o sep rima bagwi. Chini biggest challenge tamo? Chini biggest challenge wngkha chwng 60s, 70s, 80, 90 sonno tabukbo follow khai tongkho. Thikno chini naharmung kaisa no wngnai, haiphano chini je da seng, chini je ostro tongmani chwng abono change ma khainai. Tabuk wngkha digital media ni jug, o digital media ni jugo norokbo, norokni jotoni yagono smartphone tongo. Norok kisisa active wngdi, specially chini youths already active tongo, chini youths rok taisa active wngdi. Karon khe chini already district pages tongo, official pages, handles joto block level chwng khulogwi paikha. Norok abono follow khainani se. Norok abono utilize khainani se. Norok abono naiwi norok Bubagrani message no pirnani se. Chini unit ni bisingo digital warriors hwnwi tongo. Oro norokni bisingo no achukjak kwbangma tini. Borok chwngno tamo khai norokni kamio jekunu program event wngkha hwnkhe norokni a footage, norokni a clips chwngno rohogo. Hwnkhe tabuk chini oro 30% se am hai message phaio ba footage phaio, videos phaio. Norok active wngwi norok jara block presidents, secretaries jara tongnai, norokno ang koinai, norok active wngwi norok jani jani blocks ni jara digital warriors tongnai, borok bai kwrwngdi, borok bai kwrwngwi chwngno taibo norokni activities rok chwngno rohordi, haikhe se chwng taibo Tipra hasteo chini Tiprani chini o movement ni kokno pirwi mannai. Aswk sawino ang Bubagrano hambai yapharwi ani kok pairikha, hambai. Hambai, chini Honorable MLA, chini Bubagra kisa chwngno kok kwcharna muchungjao. अच्छा, मैं तो बात करूंगा, लेकिन आप सबसे एक सवाल पूछना था, क्वेश्चन था। आप लोग को भूख लगा है? क्योंकि हमारा एमएलए रंजीत बात करेगा, उसके बाद होंगशो है, उसके बाद मैं चाहता हूं कि हमारा एक दो लीडर्स और भी है जो बात करना चाहता है। आप लोगों को भी ओपन राउंड करना था। किसी को क्राउड से अगर किसी को, कोई लीडर को कुछ बात करना है, वृषकेतु, कमल, आप लोग जाकर, मेवार, आप लोग जाकर सबसे एक, जिसको बात करना है 5-5 मिनट के लिए, वो भी ओपन सेशन में पाँच छः लीडर्स को, सबको चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि leader of the opposition Animesh को भी बात करना है, विजय कुमार रांखल को भी बात करना है, और जगदीश बाबू का तबीयत ख़राब है, इसके लिए मैं बात करूंगा। तो आपको डिसाइड करना है कि अभी ब्रेक लेना चाहिए और उसके बाद मिलना चाहिए, या अभी कंटिन्यू करें और उसके बाद डायरेक्ट लंच होके ख़त्म कर दे। कंटिन्यू? ठीक, ठीक। तो क्लियर है। I expect everyone to come then. ठीक है। Next speaker is Ranjit.